«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поджог. Ут сығарыу. Случайно поджог. Яңылыш ут сығарыу. Случайно поджог. Яңылыш ут сығарыу. Пьяный житель Уфы искал муллу со спичкой и случайно поджег мечеть. Өфөлә иҫерек әҙәм шырпы яндырып, мулла эҙләгәндә мәсеттә яңылыш ут сығарған. Пьяный житель Уфы искал муллу со спичкой и случайно поджег мечеть. Өфөлә иҫерек әҙәм шырпы яндырып, мулла эҙләгәндә мәсеттә яңылыш ут сығарған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».